Nedir? Vazifesi gereği demez. Lakin babam da aynı şeyi düşünür. Sana, kardeşine da iki obanın kan dökmesini de durduracak bir orta yol bulmak düşer beyim. Bu hiç kolay olmayacak. Şimdi daha da zor olacaktır. Ne demek istersin? Saadettin Köpek, Ertuğrul meselesini daha yakından takip etmek için elçisi Karabey'i yollamıştır. Yılan gibi tehlikeli bir adamdır beyim. Bilesin ki hükmü çoktan vermişlerdir. Babam köpekle senin aranda sıkışıp kalmasın beyim. Babamı da kendini de zor durumda bırakmayasın, olur mu? Onlar ölen Ertokuş Bey'in ve ölen askerlerinin hesabını sormak isteyeceklerdir. Elbet Ertuğrul Bey'in kellesini isteyecekler beyim. Babamın elini rahatlat ki adaletin çarkı iyi işlesin beyim. Eyvallah. Dumrul. Niye bu acele? Hepimiz Ertuğrul'un ölmesini istiyoruz. Lakin yarın değil. Yarın bile çok geç. Niye? Bana Hafsalam'ın alacağı bir şey söyle. Görmüyor musun Alpleri nasıl sadık ona? Bir emriyle Alplerini Dodurga Alplerinin üstüne sürecek kadar güçlü. Hatta Konya'ya bile. Tam da bu yüzden. Bu dağlarda kimin sözü Saadettin Köpek'ten daha çok geçer, onun dili kesilir. Bu herkes için geçerlidir. Hatta senin için bile. Gündoğdu Bey geldi, sizi görmek ister. Anlaşılan buraya gelmem işe yaramış. Söyle gelsin. Ertuğrul kafesli çadıra girecek. Gümüştekin Bey, sen Dodurga Alplerini vadinin aşağısına götüreceksin. Ben de Kaya Alplerini derenin aşağısına. Meydanda sadece nöbetçi Alpler kalacak. Onlar da iki otağın, obanın ve kafesli çadırın güvenliğinden sorumlu olacaklar. Seni kardeşinden daha makul bilirdim Gündoğdu. Ne hakla gelip burada bize ne edeceğimizi söylersin. Ertuğrul'u Saadettin Köpek'in toyuna çıkarmaya uğraşırız. İyi niyetimizden şüpheniz varsa ve bize haddimizi bildirmek isterseniz daha kalabalık gelmeniz icap eder. Kafesli çadırın nöbetçileri kim olacak? Her iki obanın alpleri de nöbet tutacaklar. Çadırın etrafında Kaya Alpleri, ileride Dodurga Obası'nın alpleri. Benim ve Ertuğrul'un rızası dışında hiç kimse içeriye girmeyecek. Giren ya da girmeye kalkan olursa gözünün yaşına bakmam bilesiniz. Eyvallah. Sabah da toy burada. Korkut Bey'in otağında toplanacak. Komutan Karabek de Saadettin Köpek ve öldürülen askerler adına toya iştirak edecek. Devletimizin başımızın üstünde yeri vardır. Adaletine de itibar ederiz.